e iloa ea le mea lea na to. O au ia o lea na ou mulimuli mai i lausaga. O fea le mea lea e tatau ai? Ia ua sao ua e te le i sau i kamalaga lea na lea na e gasegase ai. O fea le mea lea ua ta oo ai? Pakamea. Pakamea. E, le matou nuu. Faafetai o lea e te iloa auala o Pakamea sir. O le mea sili na mataupu, o lea e te silafia auala. E faafefea iloa, o le a le mea lea e tatau ai ase? Ai, e le fai ai le latou. Fale. E se mea faapena. Ah, falelaga. Falelaga. Sole. E le mea e tau o le matua. Ke le toe iloa ma sole le mea lea e i ai lou alu e te makamaka i galuega a tiga, ae e te fealuai pei o tataai niu malili. So i konga lea na kore tilapia. Oh. Ma le papua. Fiu anga ua. Fiu. Fui. Tusa la pe fui a. Pe la sa tau manaia fui o le sa tau ka malo ka ma kusa me la le ua kusa le ua sa ua kai sa mai ka ke mama i lo ma. Ua. Pei fua foi e me fou a kausaga. Ah. Ia. A kongo ese foi faasoa a fui e la kausaga. Ese foi faasoa ngai lo matua e. Ia, a o le taua la. Ia, amata ai foi lenei tausaga. Ioe. Ia, a o le mea sili ma taua ou iloa, o lea e te silafia auala o Makame. Ah. Ae taua, a na lona uiga lea foi la e fafana au i au pepelo. Ia, ae leai ma se mea o au tala e sao. Ah. Taumafai alii a fou le tausaga ma tau fou mai ma le amio. Faatalofa atu le maimoaga a le atunuu i se faaopoopoga o le tatou polokalame Auala i Niu Malili. Amatamea i lenei tausaga 2023. Afea ai ia le afioaga o Patamea i le mafutaga a le aualofa o tinā ua tuufaatasi o latou loto e faatino le falelalaga, manuia mo le aiga, ia aemaise o le nuu tautua i le Ekalesia. Lea la asia i le tatou polokalame, atonu e taua, ia, amata ai foi se feau taua mo lenei tausaga i ona feau ma ona galuega. Smile mai. O le lagona lava o le agaga fiafia ma le agaga faafetai e le faaitiitia, tusa ai foi i le paia o le polokalame e ala foi i le susu mai o le ofisa e ala i TV 2, faatanuina foi lenei faamoemoe. Ia, le agaga faafetai ma le viiga i le Alii e le aumaua lenei aso, aua o lo o faapena ona lauiloa atu i le lalolagi, le teitei foi silafia e le lalolagi lenei fuafuaga, ona o le lagolago mai e le paia i le polokalame. Ou te iloa lenei falalaga, ia, o se falalaga ua leva. Na amataina lenei falalaga i le 2010, ma sa i ai foi nisi o tinā matutua o lenei afioaga sa matou galulue faatasi ma taitaia lenei falalaga. Ia aluai aluai, ia faapena foi ona maua o latou tino mai. Ia o le ala foi lea ua matou le faatasi ai, nisi foi tinā ua faiilagi le folauga. Ia lea ua totoe mai lava na o i matou i lenei taimi, faataunuuina pea lenei faamoemoe. Talitonu le manatu e faafetai i le Alii e ala i lenei faamoemoe. E ui ina faigata le lalagaina o lenei ia Samoa o se galuega faigata, ae o tua atu o lena faigata, o lo o taatia mai ai ma faataotooto mai ai manuia o saunia Tama o le Lagi i totonu o matou aiga, aemaise o le atinaeina o totonu o afioaga, Ekalesia. O lea matou te faafetai ai Tama o le Lagi e ala foi i le faasoa mai, manatu ma lagona, faamalamalamaina foi o matou mafaufau, fai e i matou ona maua le tinoua e faataunuu lenei faamoemoe. E ila na amata mai lena tausaga seia paia lenei tausaga, o lo o galulue lava tinā o le aualofa i lenei falelalaga, ia, o tinā o le aualofa, e le o tinā uma, o na o sina vaega, o lo o faapena ona matou galulue. Ia, e lua falelalaga i le afioaga nei. Se tasi o falelalaga o le falelalaga o le Komiti, faapena foi ona galue ai le susuga i le Peresetene ma tinā foi o le Komiti. Peitai le matou falelalaga, ia o matou foi le usoga o le aualofa tinā o faapena ona faamalolosi. E ui ina faigata, a o lo o galulue faamalosi pea punouai, aua o matou o tinā o le ola le i totonu o aiga. A matou faavaivai, o le a faapena ona le manuia foi ma le maua le tamaoaiga e fesoasoani atu ai i tinā, i tamā ma fanau. Pei o le ala lena o le finau foi o matou tinā, le faavaivai le galulue. Faatasi ai foi la i totonu o matou falelalaga, ua matuai tele se siitia o faamanuiaga o lo o i ai. Faapena ona faamanuiaina a matou fanau e ala i seleni, faaaooga ai latou, tali mai le Alii i a matou galuega. Faapena ona faamanuiaina nisi o fanau e ala i matou faiva alofilima. Nisi o aiga ua ausia sa amata mai faleoo se i tulou, ae a le taimi nei, ua siitia le pa pei o lea upu, ua alaala ma papaaao latou i falepiliki. Faapena ona maua taavale, tailua, taitolu taavale a nisi o aiga, maua mai lava le lagaina o le ie Samoa. Aemaise foi o matou aiga, e le gata le faatotogaina o totonu o laoa ma maota, tulaga tau pusa aisa, pau ane i papovi se i tulou, faapena ona faamanuiaina ai o matou aiga. Pei o le ala lea e leai lava se tasi o matou e vaivai, pe faigata lava le lagaina o le ie Samoa, a o lo o galue punouai pea, ona ua matou inu i faamanuiaga. Pei ona ou faailoa atu foi i le taimi ua sola, e moni ma faamaoni, siitia le tulaga i totonu o matou aiga. Aua o nisi o vaitaimi o fuataga a le Malo, a fai fuataga a le Malo, o nisi o tinā o lo o alaala atu nei i le matou falelalaga, e tai 5, tai 6 ia se i tulou. Mai nā tupe e maua mai ai, afai e maua mai faamanuiaga a le Malo, e le gata i tupe e faamanuiaina ai, a o le tau lava o le ie e tasi ia. Ma e oo atu tupe tinā i se tulaga faamanuiaina. O lena la o lo o faapena ona faatau ai ia tulaga i taavale. Faapena foi o latou laoa ma maota pei ona ou faamatala atu, siitia mai le faleoo seia alaala ma papaaao i ni fale lelei i taimi nei. Ia, ou te iloa e le amataga maiga o le matou mafutaga foi tusa ai ma totonu o le aualofa. Le amataga foi o le matou faiga o le ie koga, amataga maiga faiga o le lauie. Sa matou totoina le laufala. Sa amata mai le 2010. Sa amata mai sa taumafai tiga e le i oo mai totonu o le Malo ia matou faamoemoega faapenei o falelalaga. Sa taumafai tiga foi lele vaai le vaivai ma le lima vaivai sa i ai i ia vaitaimi ma ia tausaga le amataga o fanau e tausuega o se seleni e faaaoga ai le fanau ma tausi ai le fanau. Sa matou faamoemoe lea i galuega taulima a tiga, aua le amataga o totonu o lenei falelalaga. 2009 sa amata na faakasitasi tiga, e toaono tiga sa amataina lenei falelalaga. Ua i ai nai nisi tiga ua valaau le alii, nai nisi tiga sa amataina. Ia o nai isi tiga ia maua foi latou le mai, ia ua le apasia e latou nei vaitaimi i le faaalualu o matou i le falelalaga nei vaitaimi. A o le amataina o lenei falelalaga, sa matou amataina o nai tiga sa o isi tiga na latou amataina o le lauie na toto. Mai le 2009 na amata ai na matou faapotopoto nai tiga, o tiga lava sa i ai i ia taimi. Ia, sau lea tiga, se faataitaiga la o le susuga i le matuauu, na sau e leai se laufala ae sau malia ma le laufala. Sa tufa atu nai laufala aua le faamoemoega e faataunuu ai nei galuega taulima. Ae pei o le taimi o le lauie, ia, e laiti lava nai tiga sa i ai laufala i ia taimi, nai tiga matutua o lo o toe i ai i nei taimi. Sa aumai le lauie ma tufatufa atu nai tiga, tofu nai tiga ma le laufala e amata ai le ie, 2009 lea. 2010, sa amata ai loa ona pokopoko mai tiga, ua i ai tiga ua fia o mai ma ua fia i ai. Sa matou tali fiafia i lea taimi na matou vaai atu i le pati fiafia mai o tiga. E ma le e fia i ai latou, ae leai se latou lauie e faatino ai. Ia sa i ai le sa i ai foi tiga matua i lea taimi sa avea na ia ma se matua uu, ia sa mafai ona tufa atu e na ia le lauie ma tufa atu le tiga ma faalagaina loa le ie Samoa. Amata mai loa ona taunuu mai 2010, amata loa ona matou o loa i le Malo. Matou o loa i le Malo, amataina loa matou faataunuuina tele loa le ie lea, ma faamalosiau ai loa matou. Matou te tagofi loa i le laga le ie Samoa ma faataunuu o ni ie sa aumai o tuaa sa i ai i ia vaitaimi. Lea ua faataunuu nei e matou ia ie Samoa. Ia ae ou te iloa, e tele lava tiga ua i ai i le taimi nei, ua tele ia mea latou te faasoa i totonu o le matou falelaga. E iu lava ina vaivai ma matitiva i isi taimi, ia ae taupati lava latou e ua o lava e toto le laufala. Fai foi asiasiga a laufala e faataunuu ai faamoemoega o tiga i tausaga uma. Ae ou te iloa o lenei falelalaga, o se falelalaga ua leva i totonu o le nuu. Ua leva i totonu o Patamea lenei falelalaga a le Aualofa. Lea foi la ua e le o toe i ai foi tiga matutua sa i ai, ia ae taumafai lava matua e faataunuu mea sa i ai matou tiga matutua sa i ai i ia vaitaimi. Ae ou te iloa o le faafetai atu foi e tusa ai foi ma le TV 2. Ou te iloa matou ua leva tele na matou i totonu o lenei falelalaga. Ae matou te iloa, o faamanuiaga ia ua aumai e le Alii ia matou. O susu mai foi tou susuga aua foi le faataunuuga foi po o le faamoemoega foi o le aualofa i lenei aso. Ae ou te iloa o ni tiga, ia se nai tiga e atinae. E fai lava asiasiga i faaiuga o masina, totoina le laufala, tata, saka, saka le laufala, ia omai tuu laufala i totonu o le fale, ia tofu lava lea o le tiga ia ma le laufala e sae. Ia na uma ona sae, ia tuu i totonu o le paelo vai. Ia e tatao i nai po se 5, nai po se 4, ia toe oo loa i le isi aso, ia tataai loa ma tuu atu loa i le la, ia faamamago loa, ia ma auli loa, ia ma lalagaina ai loa matou ia toga. Ia ae ou te iloa ia o le tali atu lea le susuga foi a aua foi lenei aso ma le tusa ai foi ma le tatou. Ia, faamalo faafetai i le ofisa e tusa ai foi ma faafesili tuuina mai. Pe pe fea o le amataina maiga o le lauie. Ia, a e mafaufau loa e fai sau ie, fai se lauie, ia e tau ua leva ona tatau ona lau ua sauni, lau ua i ai lau toga laufala. Ia, e amata mai lava, ia e tā mai le laufala. O le laufala lelei, laufala aulelei, umi. Ia, e tā mai le laufala, ia, saofai loa i lalo, ia, tosi loa aveese le mea maai o le laufala. Ia, uma loa ona aveese le mea maai lea i autafa o le laufala, ia, taai loa, taai, a uma loa ona faataaina, ia, faapuna loa le ulo, faapuna le ulo, ia, tuu i ai pule lava oe po o se fasimoli, po o se pauta e saka ai lau laufala. Ia, avatu loa taaiga ia ua uma ona e faataaina, tuu loa i totonu o le ulo, ua saka. Ea. Saka la ia vela, saka ia te iloa ua vela le laufala. Ia, a uma loa ona saka, ia, la ua sauni mai ia au paelo vai, ia po o ulo vai, e faavai ai. Ia uma loa ona saka, mai loa tuu i totonu o le paelo vai po o ulo vai nei. Ia, ona tatao loa lea pule a oe po o le 3 o aso e te faia ma e tago e siaki. 3 aso, pe 4 aso, pe vaiaso atoa foi. Uma loa, a fai loa ua e iloa ua tatau loa ona Ona sae, a e tago atu loa ua pei ua vaivai le laufala, ia ua tatau loa ona sae. Ia, uma loa, ia sau aumai loa lea o lau fala ia ua uma ona tatao, ia sae loa. E te, e te, e tago lava la aveese le mea malo, e sae a fai lele, sae lua, ia aveese le mea vaivai la lea, ia e te tago loa lea faataaiga, a, ia ma tuu loa le la. Ia, tuu loa le la, ia e manaia lava le faatimu, faala, faatimu, e te iloa lava ua pae ma, ia, ona e tago loa lea talatala, a, e tago e fai se faiga ia iloa ia, ia, ia alu i ai le la, ia mamago uma. A uma loa ona ua e iloa ua mamago, e iloa gofie lava ua mamago, ua sau savili, ta atu le lea, a, ua mamago, ua aulelei, ua toe papae. Ia, a uma loa, ia na e tago a pea la e le i mago lelei, ia mafai ona taaiai siusiu, ia faatautau le uaea, faa, ia faapapae atoatoa, ia ma, ia a uma loa ua iloa ua mamago, ua tatau loa ona faaaoga, ia aumai loa lea o mea, o lauie ngā la ua papae, a, ua sasao, mai loa lea auli. E tele la o isi tagata e faaaoga auli palagi, a, ae pei lava e manaia le auli Samoa, le auli malala, a, pei o le manaia lava o le auli malala, e mafola lelei ai le lauie. Ia, mai loa lea o le auli malala e saofai, auli, auli faamafolafola lelei. A, a uma loa ona auli, ia ona e tago loa lea i faataaiga. E fuafua la lea, ia e tago atu e lalaga le ie, ia la e maopo, a, ma manaia. Ia, a uma loa, ia ona e saofai loa lea lau i luga o lau papa lalaga. Ia aumai loa lea o taaiga ia ua uma ona auli, ia tosi loa. A uma loa ona tosi, ia faatuai ai loa lea o lau ie. A la ua uma ona, ia pei o le tali atu na e tusa ai ma faafesili a le tou ofisa. O ke iloa o le faausogofie foi o au e lalagaina le ia toga. O lou vaai atu lava i lau ia toga o la e tele le la ua lalaga i taimi uma ma aso uma. Ia ma le isi itu, o le matuaiga e toalaiti, e faigofie lava. Le isi itu ma le ina faafaigofie le lalagaina o le ia toga. Ia, aua o la e i ai tagata e faatinoina foi nisi o feau ma tiute tonu aiga. A o taita ia o le faatinoina lava o le lalagaina lea o le ia toga. Aemaise foi o le faamanuiaga lea le maua i le tailua vaiaso le. Ia, pei o le itu na matuai ata fiafia ai lava e faaosofia ai lava le lalaga. O le le misi o le seleni e uu le lima i tailua vaiaso lea e malaga mai ai le faitotoa lea i totonu foi o le matou falelaga. O au o lou, o le tuafafine o lou tama, ia ua matou le toe faatasi la i le taimi nei. Ia la ua nofo mau i Apia. Ia o lena tinā, e ote ia ia matou, o le taimi lena o le te aoga, sa taumafai lava e faataitai ai i ona galuega la e fai, ae peitai ua maua foi o ia tino le maa. Ia a lea ua ou fiafia ua mafai ai ona ou iloa le lalagaina o le ie aemaise le faatinoina lea o le faiga o le lauie. Faagaeetia foi i lenei taeao o le susuga i polokalame. E faafetai ai foi ona le avanoa ua mafai ona faasoa ai le tulaga foi a o matou feagai ai ma le lagaina o le lauie Samoa. Ou te faafetai Tamaalagi ona o le malamalama aemaise foi o le agavaa mafai ona tuuina mai matou te fai ai lenei taleni. Ou te iloa se taleni lenei vaega ua tuuina mai e Tamaalagi ia i matou e atinae o matou aiga. Ou te iloa le taimi muamua sa matou le tagofia ai le lauie pe matou te le lagaina, ia sa tuuina mai e le Malo le polokalame lea mo tina e le faigaluega, ia ae o lo o nofo i fale tausiaina ia fanau ma aiga. Ia sa ou tilotilo foi pei ona talanoa ia le susuga i le tuauu ma le latou, nisi foi o tina. Ia, pe ese lava la au tali mafai ona faatinoina lea vaega, ia ae le o faigaluega foi i le taimi nei. Leai foi se galuega e tausia ai le fanau. Ia, sa lagona foi le fia auai i le lagaina o le lauie, ona e i ai foi le taleni foi o tina. Aemaise o lou tina sa ou fanau mai ai, sa ou vaai e fiafia lava i le laga le ia toga. Lea la sa ou taumafai ou te sau, ia ma sailiili foi le lagaina o le lauie, aemaise foi o le faiga o le lauie i tinā foi sa amataina lenei polokalame. Ia sa taumafai lava ia le lagaina ma o faalogologo foi ma auai atu i polokalame a le Malo, a o i ai foi ia le tatou faigamalo muamua. Ia manaia foi a latou atinae, ia aemaise foi polokalame sa malaga atu ai foi i Upolu ma faatinoina ai ia fuataga, maua mai ai ia faamanuiaga, tausiaina ai foi ia fanau, atinae ai ia latou aoga, aemaise foi o nisi o mea e manaomia aua le atinaeina o aiga. O tulaga la pei ona i ai le siitia ai o le taumafai e laga pea le lauie, ia ona ua vaai, ia e feoloolo lava le seleni o lo o maua i le ietoga lenei, ia aemaise lava o tosi, ua eseese tosi o lo o matou lagaina. E i ai le tosi tasi, tosi lua, tosi maoae. Ia pei o matou nei e moi lava le alii matutua tele, ia lea e taumafai e fai le kosi lea o lo o maua ai le seleni feoloolo. Ia e taumafai e lalaga pea, ia ina ia mafai ona atinaeina ai ia aiga, aemaise o le tausiaina o fanau. Ia pei ona faafesili ia le polokalame, ia e leai se agaga ia te au nei e taofi ai le lagaina o le lauie. Ia o lo o taumafai ai ina ia mafai ona atinae, ia aemaise foi lenei vaitau o lo o laiti foi le fanau, e leai se tasi o faigaluega, ia aemaise foi e leai se isi faigaluega a le aiga, ina ia atinae ai aoga a le fanau, tupu ae foi i totonu o le aiga, ia faamalosia ai foi latou ina ia tilotilo mai, ia ma faasoa i ai le faigata o le lagaina o le lauie, ina ia mafai ona faamalosia latou o i aoaoga, ia aua ne i i ai se isi e tago e laga le lauie, ia faamaai peni aua le agai atu i le lumanai mo latou, ia ae ua lava au e taumafai le lauie, matua loa latou, ia taatia loa foi le lauie aua e pei ona tou tagatagai mai tou susuga, ia e alu le aso atoa o saofafai. Ia o isi taimi o le matou falelaga e tu i luga tau fai sina zumba foi lea e tau faasaosao ai ia aao foi o tinā matutua, e mafai ona toe saofai atu e laga lauie o lo o maua se isi malosi. Ia faafetai lava e muamua lava ona faafeiloai foi i le outou ofisa mamalu, ia po o outou susuga foi e tusa ai foi ma lenei polokalame matagofie ua mafai foi ona tatou faatasi ia ma faailoa atu foi le matou foi tiute ala lea i le lagaina o le ie Samoa, ia o au o Mili Tauaitao. Ia i le 2018 sa ou auai i totonu o lenei falelaga, e leai sou mafaufau ou te tago i lalaga lenei ie, aua e leai sou malamalama sa ou sao mai ai. Ou te iloa i lalaga lenei ie, peitai e i ai nisi o uso foi i totonu o lenei falelaga sa mafai ona latou faasoa mai ia te au le lalagaina lea o le ie ua ou vaai mai ua tele faamanuiaga i latou foi e ala lea lalagaina o le ie lea ma faatau atu. Ia pei o le ala sa ou talatalanoa i ai ma latou faasoa mai foi e ala lea i le lagaina o le ie. Ma ou taumafai ai foi lava e aoao ina ia ou iloa, e leai lava se mea e ta te le iloa ala la uta iloa fai o le tano e faataitai ma ia o ta pei foi o ia tinā aua e le taitai foi iloa e la tinā lalaga le ia afelaga iloa sa faataitai mai foi e isi e isi tinā. Ia pei o le ala foi lena na ou taumafai ai ou te auai i totonu o lenei falalaga ina ia ou naunau lava ia ou iloa lalaga ia ma maua foi ia faamanuiaga e pei o ia faamanuiaga ua maua e ai tinā e ala i latou ietoga ua uma atu. Ia ou te iloa ia ua ou inu ma i le suamalie o faamanuiaga ia ua maua mai foi e ala i le lalagaina o le ie. Ou te iloa ana ou le sau i totonu o lenei afioaga ou te maupaolo mai ai, ou te le iloa lalaga. Ia ua tele foi ia faamanuiaga ia te au ma lou aiga e ala i le lalagaina o le ie Samoa. Ua fa ai nei oʻu ie ua maea ma faatau atu i atunuu i fafo i po o nisi foi o maketi e pei ona asia pea matou i vaiaso uma e ala i le lalagaina. Ia pei o le agaga lena ma lou naunautaiga lena ou te fia auai ma faaauau pea lenei matalalaga ia e ala lea i le lalagaina o le ie Samoa. Ia a o le i taliina foi le fesili, ia e muamua foi ona faalauiloa foi le igoa o lenei lomatua. Ia o au nei o Temukisa Mosese Samoala. Ia e savalivali mai foi le galuega mai tua i Saleapaga i Aleipata, ia ma Falevao le alaalafaga o le o si ou tinā. Ia, ou te faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le si o tatou atunuu. Ou te iloa foi o nei galuega, o se galuega faigata. Ae ia ia te au lava le tiga, o ai lava se na te fia maua se faamanuiaga. Ia, tatou omai, tatou te galulue, tatou te lalaga, e ui ina faigata, ae ua tele ni faamanuiaga e maua i lenei lalaga o le ietoga. Le omai le e lalaga ma faatau atu, e tele ai le soa seleni aua ia galuega i totonu o aiga, faamanuiaga i totonu o aiga, ia aemaise foi fanau aoga, ia ma ekalesia ma nuu. Ia ou te iloa o lenei foi ietoga, e faifai foi o ka musu. Ua tele le le lava, tele o taimi e a ka sau i falelaga e 2, 3 lau fala o ka moe, taoto i lalo o ka moe, ona e vaivai ai foi le tagata, e faaoso mai ai foi i tele o taimi, ona e tatou te iloa lelei, e le faigofie lenei galuega. E moi e faafaigofie i la outou silasila, ia e faigata lava lona faatinoina, ona o le lalaga lea. Ia aua seiloga e pegi le ietoga, ia ona iloa foi lea ua tagaugau lava e lalaga ia uma lelei lata pegi lea e fua i le aso. Ia, pei o se soso atu lena i lenei itula o le afiafi e tusa ai foi ma le faafesili. Ia, o lena sa maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa foi e le gata i le susuga i le matuauu, ia faapea nisi o le komiti, ia o le vaega lea o le aualofa. Ae o le a fai se tatou malologa puupuu, ia a toe taliu mai, ona faaauau lea o le tatou polokalame Aua le Ai Niu Malili. I le toe taliu mai o le tatou polokalame Aua le Ai Niu Malili, lea o le a faaauau le faatalatalanoaga o sui foi po o nisi o le vaega o le komiti o le aualofa, ia le latou faasoa taua tele mo i tatou, ia ma se i ou alu atu e vaavaai po o fea le alii lea na maumau i lona uiga foi o le fai foi lava lana mea o le fesili, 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 fesili. Usi mai lau maimoa, ia ma lau sisi. Susu. le aso o le fesoleaga a ou laga i le vaiaso, tusa e uma lelei lava le vaiaso faatoa kau lou aga. Ia, a o le a o le umi la o le e ke laga ai le ietoga ia uma lelei lava, tusa pe a ma masina e 5. Tusa a ou nofo i le aso e lalaga le ietoga, e 3 au aga i le aso, ae uma ifo le vaiaso, ua uma lau patau i le isi pito le lagaga o le ietoga. Tusa la, e vaiaso atoa ou te lalaga ai le aga e tasi, ae fua aga. A, lea la le faafesili mai foi a lau susuga, tusa la e uma ifo le masina, ua 2 i le 3 au aga i le aso. Ua 2 i le 3 au aga i le masina. A, ia ae uma ai foi ia lau ietoga, 3 lava masina ou te lalaga ai le ie. Pei o le faafesili, ia aua e talu ai, o au i le tausaga lenei, ua 3 au ie ua uma i le tausaga e tasi. Pei o le ala lena e taumafai ai foi i lenei foi ie ua ou talagaina, ia uma ifo ia Fepuari, ia ua uma foi le ie lena ua lagaina. O le umi ia le ie lea i le taimi nei e 12, a o lona lautele e 9. O le tau la le ie e tasi, e 3,000 4,000. Ia ou te iloa o le o lou lagaina o le ietoga, ou te iloa e le o se galuega e faigofie. E ia te au foi e le i faigofie foi ia te au ona ou auai i totonu o falelalaga. Ae i le 2012, ana sa i ai, toatele lava nisi o tinā sa i ai i falelalaga, sa naunau lava latou fai mai e pe mafai ona ou auai, a, ona o le tilotilo la lea i lou aiga, ausage o lou aiga toe limavaivai. Ou fai loa lea i ai, se i iu lau tausiga i le tamā o si ou toalua, ia ona ou, ia ae na maliu loa la le tamā o si ou toalua i le 2012, ia o i ina loa faatoa amata ai loa ona ou auai i totonu o le lio falelalaga. Ia alu ae la seia oo mai i lenei tausaga, ou te iloa e matuai faaosofia lava lou naunau e lalaga, ona ua tele faamanuiaga o lou aiga ua maua ai. Ou te iloa foi, o au ua leva ona ou musu. Ou te musu ona e le o se galuega e faigofie. Ua kiga ai le kua, kiga ai vae. Ia ae peitai ane, o le naunau a tama o le aiga e faamaopoopo, ia o le mea foi lena e faaosofia ai foi lou sau e ou te lalaga, ona o la e fiafia ia tama o le aiga e tuu mai au ou te sau e ou te matou te lalaga faatasi ma nisi o tinā o lo o faapea ona auai i totonu o falelalaga. Ia so o se mea foi la o le a foi se po o ni taligamalo foi falelalaga, o le a le mea foi falelalaga, ou te fiafia ona e faamaopoopo ai lava le tama o le aiga i so o lava se vaega e fai o le falelalaga. Tautala foi ma le ava ma le faaaloalo e tusa ai ma le faafesili tulaga tau matua uu. Ia, ou te iloa o se faaeaea foi lea a le matou falelalaga ia te au nei. Ia ona o lo o i ai foi lo latou finagalo, ia o au foi o le Peresetene o le Aualofa, ia o lea foi ua aumai ai le latou faamuamua. Ia ae ou te iloa i totonu o le matou falelalaga, ia e matua uu uma lava le matou falelalaga. E galulue faatasi, felagolagomai faatasi, ma o lo o i ai uma foi tinā uma o le falelalaga le poto ma le tomai e faatinoina ai le galuega. Ia pei o le agaga foi lena e faafiafiaina ai lou nei tagata, ona o se falelalaga e galulue faatasi, fiafia faatasi, so o se mea e fegalegaleai faatasi. Ia avea ia la lenei itula faapena foi ona avatu ai foi se leo o se tuualalo e ala foi i alo ma fanau, le paia o le tatou atunuu, so o se tafa o lo o afifio ma papaaao ai tatou fanau talavou, faapena ona le ausia ma faamanuiaina foi tulaga tau aoaoga. O se avanoa lelei lenei mo oe, faapena ona e malaga ai ma faataitai, faataitai le lalagaina o lenei ie, e le gata i le aoga mo oe ma lau fanau, totonu o Ekalesia, totonu o aiga, aemaise o totonu o afioaga. Ma e pei ona matou tofo le suamalie, faamanuiaga ua faamanuiaina ai le matou falelalaga, o le ala foi lea o se faasoa atu, afifio ma tala mai aao, tatou galulue faatasi i le lalagaina o le ie Samoa. E faamoni e faigata, a o tua atu o na faigata, o lo o faapena ona taotooto mai faamanuiaga e tele, faamanuiaina ai totonu o tatou aiga, totonu o tatou nuu, ia aemaise totonu o Ekalesia. Ia, ae le i faaiuina foi lenei polokalame, ia Se laolao lelei foi lenei e avatu ai le agaga faafetai, agaga faamalo, paia foi o le Ofisa e pei ona malaga mai susuga i faafeagaiga aemaise o le TV2. Faafetai tele lava manatu mai foi i lenei falelalaga. Talitonu le manatu e le o iloa i matou e le lalolagi, ae peitai o latou galuega fitaituga e pei ona i ai lenei aso, o le a faapena foi ona silafia e le lalolagi i matou nei ma matou faiva alofilima o lo o fai. Ia o lea e momoli atu ai le faafetai tele i taele o matou agaga, faafetai tele lava i le paia foi o le Pulega, tusa ai foi ma le avanoa lelei mo i matou tina o le aualofa, ona faataunuuina le matou polokalame i lenei aso. Pau o lea agalelei le Alii i fuafuaga uma, maua le soifua manuia, lagi e mama, aua foi tiute ma faiva o faafeagai ai, ae ola foi lou leo ma le falelaga nei. Manuia lenei aso i le alofa o le Atua. Thank. Manaia le faasoa lenei aso. Ia. Maua foi le mea na ua i lava taoso lava le faigamalaga foi lele a amata lenei tausaga. Ioe. Lava taoso mo ka ka le iloa foi faamatala po o le mea o le matamuli po o le maasiasi. Ia ma lagona vaai atu i le isi ie la. Faapena uma lau ie lena. E sa lalaga i totonu o le kolisi. Ia aua o le pau lava o le mea e gafatia e lou malosi nai. O le mea e nofo i lalo ma faatino aua se upu se galuega mamafa e le toe gafatia e lou malosi. O le mea lena lea ou te tau masalosalo ai i le aulaiti lea i totonu. Mataulia ala itiiti mai ma le tina, tele ana matafaioi e fai i lona aiga. Ae luga lea sau seesee ai i luga la e fealualuai. O le isi mea na ou tau matau, e tele mau paolo. Foliga mai e tele loa fealualuai, sau loa e lagalaga pala i. A o le taua, o le itu sili ona taua o le faasoa, e le gata i le taua o le faamoemoe na faatino ai le atinae, ia a ua tele lona tamaoaiga. O le itu foi e sili ona taua, o le loto o le tina, pei o le malie molimau. O le tina ma lo latou faalagiga, o le ola e faamoemoe i aiga ma tulaga faapena. Lea la ua i ai le faamoemoe o le aualofa, ia po o tina, fai ona tuufaatasi o latou loto, le afioaga nei o Patamea, faatino. O le uluai falelalaga lea, totonu o Patamea. Afai foi la la e maimoa mai tama fanau, tafa e fia, ia po o ai foi o saili se ia Samoa maoi, ia vaivai, e te maua i nei i Patamea. Ia, afai foi e faigofie ona e sue i le maota o Fuianaua. Fuianaua, i le alafaga o Patamea. La e i ai le falelalaga lea. Ia, a ou te faafetai foi i le faamaite a nai nei tina. E taua mo le atiae. Ia, o le lui foi mo tupulaga, ia aemaise lava tupulaga teine. Ioe. Afai lava ua faalogo atu ua le mafaia se mea i le aoga, ia mea maumau ai fua le. Afai nei e 3, 4 afe le ie. Ia o le isi e uma ane ua fia 3 ie. E uiga e talanoa i le 10 ma tupu afe. Ia o le matua tele o lena tupe. Ae taua mo le maimoaga a le atunuu aemaise foi ia o le agaga na faamoemoe na faamaite ai. Ia ae sili ona tau mo oe. Ia. Ua uma le tausaga agaga taua ai mo taua. Ua le toe taua mea. Mea la na fai atu, taua mo oe i lenei tausaga. Alu ia e fai se mea aoga e iloa e taua. O le tausaga lenei e te vaavaai i le tele o le seleselega lale. O le isi mea sili ona taua, ua e iloa ai le mea e fai ai le mo le fala sa mo le ie Samoa. Aua lea na e fesili nei i le loomatua, ua toe oo ma e fai mai po o le paogo. Mo lou silafia, o le papa malo e lalaga i le paogo. A o le laufala, e fai mai ai le mea lea e fai ai le lauie. Atonu la e le gata o lea ua taua mo Samoa, taua mo oe. Leaga e le o iloa foi le vaega lea le pau o le paogo la e O le mea la lea ua iloa, o lea foi iloa foi, afai o lea e tele i Patamea le, afai o lea e tele i le tou nuu le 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 ie lea e fai. Lona uiga o lea foi faatoa toe oo mai le tou nuu fua lea le iloa. Ia ae taua. Se oi, e i ai lava lona aoga. Atonu ua faamalieina le maimoaga a le atunuu i le faasoa a le afioga i le matuauu ma le mafutaga a le aualofa, le falelalaga i le afioaga o Patamea. Aua le sao taua mo le faasoa, e le gata i tupulaga tamaitai, o tina, i le taua o le atiae, tagi lava i outou lima, aemaise le atiae aiga, faaooga fanau, ma tulaga faapena. Faafetai tele le afioga i le matuauu ma le auseepapa, aemaise foi o le mafutaga a le aualofa, o e ua mafai ona tuufaatasi loto, faatino lenei faamoemoe. Sili faafetai nei a tatou paaga, Faleolo Faatoaga, Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva mo le lagolagoina o lenei polokalame. Afai o na e saili sau ie Samoa, susu mai nei Patamea, saili le mafutaga a le aualofa, lea o lo o maua ai le ie e faamalieina ai loto, ia aemaise o nisi o faalavelave. Maua se isi faaopoopoga i lena vaiaso muamua a o le tatou polokalame na amatamea i feau ma galuega o lenei tausaga. Manuia le afiafi. Ciao. Sau i le vaaiga o fai a fine e le iloa le mea e ka. Thank you.